басына өткен қызықты әңгіме. Бұл әңгімеге күлгім де келеді, жылағым да келеді. Бірақ бәле жала тіл көзі осымен кетсін деп жатырмыз. Стамбул қаласында аутлет центрде сағат қарап жатқан кезде бір алаяқтар келіп, әйел мен бір кісі, күйеуі мен алдап, сиқыршы дей ма, ондайға сенбейтін едім бұрында. Көзімді байлап, алдап ақшамды сыпырып алып кетті. Бірақ мен өз көзіммен көрген нәрсе, бір күнделікті нәрсе болып отқан сияқты болды, камерада басқа нәрсе. Сұрап тұр, мен көзім байлап қалды. Can you read this? You speak Russian or English? Yeah, English. Russian. This. Under. Wait a moment. Can you take a phone? Please. Ha burada götürdü. Ne oldu? Ama burada salak havaya bakıyor. Sen anne kapıyı kırattılar. Sir. Kalkasın.